Bisi sai romai Tripura hastewo tongai phainero. Tripura hani busa hanai sinijagai phainerokni talika tabokbo slaijak langlia. Abo haino Mangpili kasai phayuka chini Mangpiliwo. Julaibari block by khobjak Waifang ADC village amsayo. Aro 17 lukhungni simi 80 hai lukhungni Twiprasarok tongai tongo. Joto lukurokno tuisharukhungo khurkhurei yormani tuino nungjaknai tui snamai nungai ma tonglaijawo. Nungjaknai tuini sepsap khlai rejagya. Songbari angai keplai angka hapango. Asuka sekangni BJP IPFT. Thiaba sekango kok relakmani tongo. Twiprasa amsayo mongsa jengjal anglak. Nokho tui lama jotono renai hanai kok relangmani tongo. Tripura hastewo Bishinai siba CPIM hapang khawai thangka thiaba Twiprasarokno tuini sepsa phano supongbai kelang manlang liya. Tei 2018 bishiwo hankai Tripura hastewo lukurokbo ketal bodol eba ketal hapangno sajagai tubai phaimani BJP IPFT hapang o hapang phaimani bisikba kaka tei 2023 ni chongbariobo BJP IPFT no hapang khaka phiaba Twiprasarokni asokhe talika hamya o talikale tabuk phano slaijak langlia Songbarini sekang kogrumani lukurokno abono tabuk muk thangja khlaireno abono khalogai nasinlaijak Julaibari block by khobjak Waifang ADC village amsani tongposung lukurok Tama mangnini Narmapati parane mang Hormapa ha Hormapa bo block kalai bo block andra kalai Jolaibari tei nokje oroni bosok bosor mai tuilin tong Oh sura dinisi managa je yake khawai bosok bosor naga je mas hoy bos sar bosok kada 5-6 বছর পারাগা বছক টোটাল বছক পরবা তং অরনে তৈলিন তং মানে ni je bago 60 porba taka 60 পরবা আলাই নকজে ননে যে ya hes khok khoma nang phai jong আলাই যে তুই তোর খালতা অর তুই হাবলে ya bo khoma nang nai yu ya angka batin nang thai তুই অরনে তুই রলই কোনো রোগী সাগর খামিয়ার দেও haung phule rogi ong aring go nutai ka hamal ne musu de tei ga man nam tu ya na pha sen ko lai je sai nei khaw le so bo ne ta nung nei khaw le sai nei ka ne ta bo sai nei ka pa ne thok sai nei ka ko ma si ya le he ko nim ne ma nang phule yu ya phule ও যে অববা নিনে পারা বছক চাল o sal ga sal ma se কাসাল sal না ko he khoma nang phule yu ya phule তামা হানাই যে লেখা পড়া নাই বা সারাই সারাই গরু সাবো যত অরনে তৈলং ma nang phule মানে সারা আর কোনো করে para tamane supply ba tanki ara jisa kare kare jari ki khoma nang phule nu tabo tamanai hat mana ni he tei ra ho ra sak sage bo ko ma ya ta ya ka he bija ko tei ra ma ro bija ko ma ya ka ma ke he ki man nai watai সময় bane leng watai ma nang nai ma ti ya so khoma nang nai watai nite malang ma nang watin ti ma nang nai ma gar mu klai ari phule nene mang tama ani mun dar mu